Organizasaun Luta Hamutuk konsidera materiál konstrusaun husi Xina ne'ebé mai fa'an no uza halo konstrusaun iha Timor-Leste la iha kualidade. Diretór Ezekutivu Luta Hamutuk, José Alves da Costa, informa asuntu ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post, segunda-feira, loron 12 fulan Agostu tinan ne'e, iha nia knaar fatin Farol, Dili. Nia dehan materiál konstrusaun ne'ebé mai husi Xina la iha kualidade no la'ós ne'e de'it, sira mós halo manipula iha ninia medida. I Timor-Leste labele halo intervensaun, tanba Timor aplika hela estandar rai seluk nian. No daudaun ne'e sei iha hela prosesu diskusaun oinsá mak infraestrutura iha Timor-Leste iha kualidade, presiza kria estandarizasaun matéria konstrusaun, inklui hahán sira ne'ebé tama mai iha rai-laran. Ita hotu rekoñese, ita hotu hatene, ha'u hanoin ne'e la'ós buat foun ida. Tanba sasán materiál konstrusaun sira ne'ebé maka agora barak loos iha Timor, liuliu produsaun, saida, importasaun husi Xina ne'e, kuaze nia kualidade ne'e la iha. La'ós kualidade de'it, maibé sira mós bele halo be manipulasaun iha ninia medida. Por ezemplu, besi, beton, sira temi, hakerek iha ne'ebá ne'e dehan, saida, nia mil ne'e 6. Maibé na realidade, loloos ne'e soe sukat tuir be standar karik, ne'e loloos ne'e nia mil ne'e 4 de'it. Maibé folin ne'e nafatin hosi mil be 6 ninian ne'e. Mas nu'udar povu, komunidade hanesan konsumidores, ita-nia kbiit mak ida-ne'e, ita hola mak ida-ne'e. Sira bele, depois mak sira klasifika tan A ho B. Ne'ebé ita hakarak ida-ne'ebé. Agora, mil 6 ne'e, orijen ne'e mak ida sira tau iha 8A ne'e, B ne'e. Agora, maibé ita labele halo intervensaun tanba ita seidauk, ita mós seidauk iha, saida, estandarizasaun ba iha kualidade de materiál konstrusaun. Ita la iha standar. Ita sei aplika hela standar ne'ebé mak ema seluk ninian, ne'ebé bazeia ba sira-nia nota sira ne'ebé mak mai ho pedidu sira ne'ebé mak mai ho evidénsias ne'ebé mak teste laboratóriu sira ne'ebé mak mai, ita fiar hatama de'it. Ita labele halo. Tanba ne'e mak agora iha hela prosesu diskusaun para AIQTL, Quality Infrastructure Timor-Leste, atu bele kria estandarizasaun ba iha kualkér materiál konsumes ninian, inklui ba hahán sira-nian hotu, para oinsá orsida atu bele regulariza standar ida ne'ebé mak bele tama, ida standar ida ne'ebé mak labele tama. No iha, saida, iha ninia marka sira-ne'e. Ne'ebé agora daudaun ne'e ita memang labele duni. Ita bele imajina, kalen-taan ida, nia bele dura de'it tinan rua, tinan tolu, nia fruzu tiha ona. Maske pinta didi'ak, maibé fruzu. Agora, ita kompara ho materiál sira ne'ebé mak konstrusaun husi Indonézia ninian, Austrália ninian, nia kualidade ne'e di'ak tebes. Só ke nia folin mós tuir ida-ne'e. Agora, depende ba ita-nia kbiit fali, ita-nia kapasidade. Ita kapasidade ka lae atu bele hola ida-ne'e. Tanba ita kuandu refleta fila fali ba pasadu, ema ladún barak halo uma kalen. Tanba saida? Materiál konstrusaun ne'e karu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.